Ay, times 3 lang. 15 ka ako eh. Times 50. Eh, times 10. Sayang mo. Times 50. Ah, 15. Puta ka. Times 15. Ay, not jack. Alam mo na. Jack. Jackpot. Jackpot. Times 15. Ay. Times 15. Ay, ba't pa ganon? Times 15. Ay, naputang na mo. Di ba tinimes 10? 1.5 sana yun eh. Times 15. Yan. Ala. Maganda pag dito nagsisimula yung ano, no? Maskara. Times 15. Ay, jack ulit. O, yan na. Ito na yan. Dalawang sunod na jack. Umiilaw yung taas. Saan? Ay, umiilaw ba? Eh, dapat eh, glasan. Times 15. Times 15. Ay, tanaw. Ay, ganon. Ay. Sana ito doon, ito doon, saka yun doon, saka ito gitna. Patay, oh, ganda. Oo. Mas times 15 mo. Napapagod na ako, balik mo na yung 12 mil ko. Ay, yun, times 15, no? Yung binigyan. Yan, putang ina pa, times 2 lang! Nakakainis ka na yan, eh. Bakit times 2 lang? Times 15 ka ako, eh. 3,000 sana yan ako. Times 15, oh. Yan, puta! Yung pati times 15. Ang laki sana nun, eh. Ito na. O, times 15 na to. Ayan o. Oh. 15. Times 15. Times 15. Alam mo, pinahirapan mo ako eh. Ay! Yan, jack. Not jack. Ito nga, jack ulit. Jackpot na to. 15,000. 50,000. 15,000. 15,000. Times 15. Puta, hindi ba tinayin 53 lang ang puta. Sana kung puro king nyo kanina, ano? Times 3 lang ulit. Pwede na yan, laman siya na rin yan. Yan. Ay! Yan, laman siya na rin yan. Pinakonto ng queen yung jackpot natin na. Doon pala yung queen yung magpapa-jackpot, no? Times 15. Times 15. 15. Puta, dalawa eh. Yan, maskara mo. Ay! Hindi kayo 15. Yan na. Ayun! Ay! Putang! Hindi pa 15. Pagod ka na. Hindi pa din na 15. Times 15. Balik mo na yung 12 mil ka. Ay, hindi pa doon naman. Buisit. Thank you, Kin. Ayan, maganda. Ayan, maganda.
2,300! Yes! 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 Binalik na naman sa 12,000. Sabi ko, balik mo. Sabi ko, binalik na. Why? Times 50 mo yung 12,000 ko. Times 50! 12,000! Times 50! 12,000! Utang na! Times 50! Ay, ang ganda sana, oh. No? Ayan. Maganda sana yan. Alam mo ko yung maskara dito, panalo lahat yun eh. Yung 5 ano na yan, naka-X na yan. Tignan mo, imagine mo kung maskara yung 5 na yan. Panalo lahat, no? Times 50 in. Times 15. Malakas ba ilaw? Times 15. Times 15. Times 15. Na, pwede na. Alam mo. Ito na ako magpapapanalo. Yan na. Maskara. Ay, maskara. Dinaya ako doon. Nakita ko. Oh, kita mo. Hindi ba niya nilaglag doon, no? Hoy, mga dinadaya. Ayun! Kita mo, dinaya tayo. Ayan. Times 15. Times 15. Times 15. Yan. Ay, puta ka. Balik mo 20,000 ko. Times 15 mo. Yan, 15. Ay! Times 15. Ba, ayaw mo na akong palagpasin sa 12,000. Bigyan mo naman na sa akin yun. Yan! Panalo yan. Ay, puta. Times 3 lang si gago. Diba? Laki sana, no? Kung times 15 yan, no? Gusto ko ganyan. Gusto ko pa isa dito. Ah. Hindi. Gusto ko ito puno to. Times 15. Ay! Times 15 nga. Hindi pa inay doon. Times 15. Yan. Maskara. 5. Pwede na rin. 400 din yan. Puro maskara naman kasi. Maskara ba kasi tawag yan? Ayaw mo magpakita. Ibon. Sige, ibon. Mukhang ibon eh. Ibong maskara. Oy. Pwede na ito. Jackpot. Ay, times 10. Bonus. Ayaw. Nakun Sam. Ayaw pa din. Ano ba yung tingin mo? Ibon, di ba? Matandang ibon. Ngayon yung business mo dati. Ibong may tuka. Yun yung may business mo dati. Ano? Buwabay na dalawa. Oo nga. Isang baba na lang. Tapos times 10 to eh, no? Anong business? Sakta. Ay? Pinakamukha ng ano mo. Kali Blue. Times 15. Big win. Super win. Joker. Batman. Yan! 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 1,000.
Sana yun doon na lang po tumabi. Dapat pala ito lagi magkatabi pag ano sa pag ano ano. Hindi pa kita nakikita ang ano kung magkano yung maibon na yan pag nagtabi-tabi Pakita mo nga sa'yo magkano ibon pag tabi-tabi. Time 15. Ay! Pwede na rin. 500. Time 15. Time 15. Galing lang. Time 15. Ay, knockjack. Jack. Alam mo na ibig sabihin. Jackpot. Ayaw niyo pala siguro ng jackpot. Joker! Ay, Jack na naman. Ayun pala ibig sabihin, Jack. Jack. Jack Nalo. Jack 15. Super panalo. Yan. Utang na. Madaming panalo. Super. Yan. Ay, puta. Ay, kulang. Hindi ka magalit. Yan! Ay, Jack ulit. Jack ulit. Jack. Ito na. Ay, 15. Ay, Jack ulit. O, dalawang sunod. Ibig sabihin, dalawang sunod na malaki to. Dalawang sunod na malaking panalo. Grand winner. Super winner. Winner of all time. Panalong 15 plus. 15 plus. Panalo. Times 15. Times 15. Jack na naman. O, tatlo na yung Jack. Ay, jackpot na nga ito na. Pag nag-sham yan, jackpot yan. Lahat puro muka. Time 15. 15. Time 15. Time 15. Time 15. Oh, yun, time 15 nga. Pero wala nang binigay. Bigyan mo naman. Wala na yung mga maskara. Di ko na nakikita. Binuhin ko natin kanina. Oy, pakita ka, maskara. Oy, balik mo 2,000. Yun, 12,000 ko. Uy, balik mo 12,000 ko. I-withdraw ko na. Uy. Balik mo 12,000 ko. I-withdraw ko na. Pag ganyan ang mga times 15. Times 15. Oh, times 15. Diba? Pero may panalo naman. Yung may panalo times 15. Yan! Times 15! Putang ina mo! Ay! 600 lang. Times 3 lang eh. Times 15! Oo, malaki yun pag times 15. Ay, 15! Times 15! Taas na ng kuha ko hindi mo pa binibigay Kita mo hindi mo pa ginawa itong times 15! Okay, kita mo, hindi pa kining. Oh! Ay, Jack. Alam mo na. Jackpot. Ayun yung siguro sabihin jackpot pag Jack. Sige, maskara na lang. Siyam na maskara. Siyam na maskara.
Siyam na maskara. Ayaw na niya.